Udah pada ngopi belum? Ngopi, ngopi. Pada diem baik, baik. Ngopi dong, ngopi. Ngopi kayak kodok nih, kayak kodok. Ngopi. Diem diem baik. Ngopi. Ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi belum? Ngopi apa ngopi? Diem-diem baik. Ngopi. Dan diem-diem baik. Ngopi kayak kodok tuh ngopi. Ngopi lah. Diem-diem baik. Ngopi napa ngopi? Kayak kodok nih. Dan diem-diem baik. Belum. Ngopi apa ngopi? Diam-diam baik. Ngopi ya. Kayak kodok. Nih, lihat nih. Ngopi dia nih. Ngopi, diam-diam baik. Kayak kodok. Nih. Bedul amat. Ya, lama. Apa lagi? Ah, ngopi kayak nyong. Ah, ngopi belum? Udah ngopi belum? Tuh, Ngopi suaranya. apa ngopi? Diam-diam baik. Udah ngopi, udah ngopi, udah ngopi. Udah ngopi. Wih, ngopi. Woi, ngopi belum? Udah ngopi belum? Dim-dim baik. Udah ngopi tuh, udah minum. Ayo kita ngopi yuk. Yuk, kita ngopi yuk. Ada delman tuh. Nah, sampai jumpa lagi. Disambung di lain waktu. Dadah, dadah. Assalamualaikum.